Ministru Justisa Sérgio Hornai atualiza informasaun kona-ba projetu alargamentu iha kapitál no fatin seluk tan ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Ministru Sérgio Hornai ba jornalista sira hafoin remata enkontru ho Xefe Estadu Horta, segunda-feira, loron 12 fulan Maiu, tinan 2025, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Portantu, Prezidente rasik iha planu atividade ho parseiru sira, hodi halo dezenvolvimentu ba nasaun Timor-Leste. Sin, señór. Señór Prezidente bolu ha'u, nu'udar Ministru Justisa, mai ho ekipa, para haree took update ho informasaun sira iha relasionamentu ba iha servisu Ministériu Justisa ninian, liuliu alargamentu sira ne'ebé mai husi Prezidente rasik, Prezidénsia rasik atu halo alargamentu, atu bele ba iha terrenu sira ne'ebé pertense ba iha Prezidénsia da Repúblika ninian. Ita atu bele fó informasaun, no informasaun sira ba iha Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Nune'e mós hato'o informasaun balu iha relasionamentu ba polítika governu ninian, iha relasionamentu ba iha atribuisaun rai sira ba iha sidadaun sira, tantu ba iha títulu, nune'e mós ba iha arrendamentu, no mós rai sira ne'ebé pertense ba Estadu, ne'ebé iha afetadu ba iha dezenvolvimentu ruma husi governu nian. Entaun ita ko'alia ida-ne'e ho informasaun ba iha Prezidente. I Prezidente fó hanoin mós buat balu ba iha governu, liuliu Ministériu Justisa ninia portofóliu, ninia papél, oinsá maka atu haree kona-ba koordenasaun ida di'ak ho ministérius relevantes, tantu Obras Públikas, mai, liuliu iha polítika urbanizasaun ninian, tantu iha Dili no mós iha fatin sira seluk. Tanba ita-boot sira hatene muito bem katak loron ba loron demanda, pedidu mai husi sidadaun, loku nasionál, ita ninia servisu emprezariál sira mós sempre husu pedidu mai ministériu para atu halo arrendamentu sira. No mós halo husu konsesaun ka lisensa atu bele uza propriedade Estadu nian. Kuandu ida-ne'e mak ohin Señór Prezidente bolu ha'u ho ekipa governu mai atu bele hato'o hela informasaun balu. I Prezidente mós hanesan Xefe Estadu husu ba governu, liuliu iha ministériu responsavel ba iha justisa ninian, iha parte polítika alargamentu, oinsá mak ita atu halo modernizasaun ba ita ninia sidade, buat sira-ne'e hotu. Entaun ida-ne'e faz parte ida husi atividades ne'ebé ohin ha'u hasoru ita-nia Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Sin, Ministru, ohin Prezidénsia, alargamentu husi Prezidénsia Repúblika ne'e kona-ba saida nian? Bom, atividades balu ne'ebé husi Prezidénsia planeia tiha ona para atu halo, haluan tan ezisténsia koridór Prezidente Repúblika ninian, liuliu ba iha kotuk, ba iha sorin-sorin, para atu nune'e, konforme polítika ne'ebé define ona husi planu Prezidénsia ninian, bele halo konetividade ba iha ne'ebá. Nune'e mós hanoin balu ne'ebé Prezidente fó hela ba iha Ministériu Justisa, maka ida oinsá maka atu haree buat balu ne'ebé Prezidente da Repúblika halo tiha ona ho ita ninia parseiru sira atu halo atividades dezenvolvimentu balu iha Timor, maibé Timor presiza halo vice-versa, em troca, buat balu rai Estadu ninian para sira bele halo atividades ne'ebé fó ba governu Abu Dhabi, hakarak fó ba iha Timor, hodi halo atividade sira, karik ba iha ita-nia kaza dormitóriu ba ita-nia estudante sira ba oin. Entaun, ida-ne'e mós sai hanesan prioridade Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika ninian, halo koordenasaun ida maka'as ho ministérius relevante, liuliu Terras e Propriedade, nune'e mós ba iha Ministériu Obras Públikas, para atu haree sasán sira-ne'e ba iha oin, se forma posivel, ita bele hatán ho urjénsia ba iha pedidu sira ne'ebé mai husi ita-nia país amigu sira. Ya. Karik ohin enkontru ne'e ita mós ko'alia kona-ba nomeasaun ba ezérsitu. Bom, ha'u la ko'alia kona-ba asuntu ida-ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e kompeténsia Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika ninian. Konsulta téknika, com certeza, ami hanesan governante hato'o ona ba iha Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Prezidente da Repúblika sei ezerse ninia funsaun polítika konstitusionalmente para atu halo desizaun. Tanba ida-ne'e kompeténsia absoluta Prezidente da Repúblika ninian, governu só apenas providensia medidas balu ne'ebé ita haree para atu bele prezidente bele iha opsoens, bele iha desizaun própria, iha liberdade de eskolla hodi halo desizaun polítika. Sin, ohin ministru mós esplika kona-ba iha títulu rurál, no mós ba iha Estadu. Daudaun ne'e, problema títulu rurál mak sei. Bom, ita iha ona sistema nasionál kadastrais, ne'ebé ita-boot sira akompaña prosesu sira la'o daudaun. Ita halo daudaun levantamentu sira husi parte leste komesa la'o, tinan ida-ne'e ita sei buka esforsu atu bele hatán por volta de 500 parselas ba tinan ida-ne'e, ita iha parte leste, ita bele hatete por volta de 200 e tal parselas ke ita konklui, ekipa halo hela servisu para atu bele konklui ninia prosesu administrativu sira, hodi nune'e sujeita ba iha probabilidade ba iha atribuisaun títulu konforme ita-nia lei númeru 13/2017 haruka. Portantu, ekipa halo hela servisu. Nune'e mós sei halo iha munisípiu iha RAEOA, ita-boot sira hatene katak RAEOA nu'udar enklave ida ke importante, ita fó importánsia liu ba. Sira iha por volta de 3.824 parselas, ne'ebé halo hela servisu maka'as, ekipa téknika halo hela servisu, oinsá mak ita atu atribui husi totál por volta de 324.111 parselas ne'ebé neste momentu ita iha, sei halo reverifikasaun ba iha personalidade sira ne'ebé iha hela pose ba rai ne'e, ka rejistu hela ba rai ne'e, sei buka, ekipa téknika sira sei buka esforsu para atu bele hatán daudaun buat balu. Ne'e atu hatete katak ita labele hatán de'it iha parsela sira ho kuantidade boot hanesan ne'e iha tinan badak, ne'ebé ita sei buka esforsu para atu bele konklui iha mandatu governu ne'e, ida nonu governu konstitusionál ne'e, to'o iha 2028, pelumenus ita halo de'it buat ruma. Exelénsia, eis-padre Ricardo Gaspar mós bele tau. Bom, kona-ba komutasaun pena no mós indultu, ha'u hanesan ministru hato'o ona mai iha Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, liuliu husi Sua Exelénsia Prezidente, Primeiru-Ministru, hato'o ona mai iha Prezidente da Repúblika, i ami hato'o ona, i ami sei konklui buat balu hodi bele hato'o mai iha Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, i Prezidente da Repúblika sei hola desizaun, tanba ida-ne'e kabe ba iha indultu no mós komutasaun de pena, ne'e kabe ba iha kompeténsia Prezidente da Repúblika, i konforme benefisiáriu sira-ninia relatóriu ne'ebé mai husi sira-nia família, ou mai husi prizaun, ou mai husi entidade nakait, konforme ita-ninia lei indultu no mós ba iha komutasaun pena. Signifika katak lista ne'e padre nia naran mós inklui ne'e? Bom, ita iha por volta de 38 listas ne'ebé iha ne'ebá. Pode ser inklui mós iha padre, ita bele haree, maibé iha por volta de 38 pessoas ke rekluzus ne'ebé merese atu bele hetan indultu no mós komutasaun pena. Maibé ne'e kompeténsia dala ida tan, ne'e kompeténsia Sua Exelénsia Prezidente ninian. Ami apenas providensia de'it. Exelénsia, tuir ministru katak eis-padre mós bele hetan. Bom, se nia kondenadu, nia preenxe rekizitu sira, karik nia idade avansadu, entaun ita labele halo pena de perpétua, ne'e? Prizaun perpétua ba ema. Prezidente iha hanoin rasik kona-ba ida-ne'e. Ita fó lista sira-ne'e hotu, la'ós atu saida, mas Prezidente ou Primeiru-Ministru ou xefe lugar pondera ba buat hotu-hotu ne'ebé mai husi preokupasoens sosiedade i ninia, kada rekluzu sira ninia kondisoens ka nia komportamentu sira. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.